Агын Буряадай тойрог дотор буряад хэлэнэй һара үргэлжэлһөөр. Мүнөө танай анхаралда нютагаймнай мэдээжэ уран оёдолшон Светлана Цыдыпова хори буряадай гадар хубсаһанай энгэрэй оёдол харуулан дурадхана. Энгэр гээшэ буряад угсаатанай дэгэл болон тэрлигэй тон шухала удхатай гоёолтонь болоно. Урдын сагта үбгэ эсэгэнэрнай энгэртэй хубсаһаяа тон гоёходоо үмдэдэг байһан. Энгэрэй дээрэхи хубинь сагаалса гэжэ нэрэтэй. Утаашаа 27 сантиметр, хүндэлэн 4 сантиметр байдаг юм. Сагаалса ногоон гү, али хүхэ үнгэтэй хоргойгоор оёгдодог. Ногоон үнгэ эхэ дэлхэйе, хүхэ үнгэ мүнхэ тэнгэриие тэмдэглэнэ. Дундахи хубинь хара үнгэтэй хилэн бүдөөр оёгдодог. Энэмнай хадаа эхэ газарай тэмдэг гээшэ. Гурбадахи хубинь улаан хоргойгоор оёгдодог, галай тэмдэг. Улаан үнгэ хүнэй зүрхэ сэдьхэлэй могойлиг, тахяалиг, гахайлиг гурбан хорото һанаае һуга доогуураа ябуулһан удхатай. Урдын сагта шанагдаһан талхаар бүдөө няажа, хатуу болгоод оёдог байһан юм. Мүнөө сагта наймаагай хатуу дублерин няажа оёдог болонхой. Түрүүн дээрэхи хоёр хубииень залгаха хэрэгтэй. Һүүлээрнь нарин нягтаар углууень тааруулжа оёод, гурбадахи хубииень залгажа оёдог. Саашань улаан хоргой хэлтыгээр хэршээд, энгэрэй хоёр захынь хубаагадаг. Хори буряадай дэгэлэй гоёолто бүтэбэ. Энгэрэй тэрлигээ гү, али дэгэлэй тэг дунда зохёожо табяад оёхо хэрэгтэй. Анхаралтайгаар хараһандатнай баярые хүргэнэбди.